Манӑн кукаҫи Александр Григорьевич Григорьев 1911 ҫулта хальхи Муркаш районне кӗрекен Исетерккӗ ялӗнче ҫуралнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине утӑ уйӑхӗн 22-мӗшӗнче кӗнӗ. Кукаҫи тӗл перес енӗпе ӑста пулнӑ. Тӑшманӑн минометпа автоматчикне пӗтермелле пулнӑ. Манӑн кукаҫи хырӑм ҫинче 200 метра яхӑн упаленнӗ. Хӑйӗнпе пӗрле Дегтярев пулеметне илнӗ. Тӑшман патне ҫитиччен 50 метр юлсан кукаҫи пулемета вырнаҫтарать. Меллӗрех пултӑр тесе пулемет урисем айне ҫӗлӗкпе алсиш хурать. Тӑшман йӑвине тӗпӗ-йӗрӗпе аркатнӑ. Пирӗн салтаксем киличчен вӑл тӑшмансене сывлӑш ҫавӑрса илме те паман, пульӑсене пӗр-пӗрин хыҫҫӑн вӗҫтернӗ. Хӗрлӗ Ҫар салтакӗсем кукаҫи хӑюлӑхне, харсӑрлӑхне курса ун хыҫҫӑн атакӑна вирхӗннӗ. Ҫапла вӗҫленнӗ тӑшманшӑн ҫапӑҫу. Кукаҫи паттӑрлӑхне кура ӑна ҫапӑҫури паллӑ ӗҫсемшӗн медальпе чысланӑ.